Ofa Squad, dit is de eerste keer dat ik jullie ga vragen om een video voor me te sharen. Vanaf ik zo bezig ben met al die kleine ondernemers in Suriname, wan bedrijf fu België naki mi, den man bari mi, den man taigi mi tak' den man e suku talent uit Suriname om vervolgens over te brengen naar België voor werk. Dus we zijn op zoek naar lassers, elektriciënten, ala den sortu man dati. Maar sowieso, ala den man san wroko tapu bigi bigi machine, industrial construction. Wi e suku ala den man dati. En a systeem na, je gaat naar België, den man e seti oso gi yu, den man e seni teki, den man e seti visum gi yu, ala den sortu sani dati. Maar al die vragen kunnen we basically stellen tijdens a live. Want mi nanga den man o go tapu wan live op woensdag tussen 4 en 7. Tussen 4 en 7 woensdag. Yu kan check, mi nanga den man o de tapu wan live. En we zoeken naar sowieso talent. Yu sabi toch. En ik ben excited because dit is waarvoor ik het doe. Yu sabi toch, verandering. Ja? Dus dan weten jullie het. Un yepi mi share a nyunsu disi. We zijn op zoek naar lassers, elektraman, man san wroko tapu bigi bigi machine, industrial construction. Yu sabi toch, na den man dati wi e suku. En na soso ernstig man wi e suku. Dus ben bigin e bari den legu. Disi a no wan optie gi den leguman, den man san wani teki a sani plei plei. Want na ernstig un de, wi o screen den man van kop tot teen, wi o screen den man. Dus yu no o slaag dya efu yu abi a legu mindset, yu no o slaag dya. Yu sabi toch, want na ernstig man wi e suku en un no e suku man fu kon pori a model. Intussen zijn er al negen Surinamers daar die het al goed doen onder dit bedrijf. Yu sabi toch, en op woensdag gaan we even zien als we ook een van de negen Surinamers erbij kunnen krijgen, zodat den man kan share den man experience nanga unu, oké? Dus dati na san mi ben wani kon share nanga unu even. En ik ben excited. Ik ben ook excited voor deze live op woensdag. Want na disi mi wani du. Yu sabi toch, mi no wani share sani gi lawlaw. Mi no wani share wan lawlaw sani. Na ernstig san mi wani share. Mi wani meki wan change. En ya, mi trui kroiki, bruya no de, ma un de tapu a moni. Yu sabi toch? Soso lobi en yepi mi share a nyunsu disi. Ala den man san abi talent, ala den man san de ini a construction, a industry wereld. Wan optie de fu go na België. En nownow de so faya faya kba, den boi seni teki neigi man drape kba, en den boi e tyari en waka. Yes, soso lobi. Bam.